Nasaun Repúblika Xina prontu apoiu G7 mais ne'ebé inisia husi Timor-Leste tanba papél boot iha asuntu internasionál. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika Xina, Xi Jinping, bainhira halo enkontru bilaterál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta durante vizita Estadu dahuluk ba Xina hateten, Xina prontu atu apoiu G7 mais ne'ebé inisia husi Timor-Leste hodi hala'o papél boot ida liuhusi asuntu internasionál, enkoraja nasaun sira ne'ebé sei dezenvolve hela hodi hasa'e unidade no kooperasaun hodi salvaguarda interese komún. Aleinde ne'e, nasaun rua ne'e mós konkorda katak mudansa klimátika hanesan dezafiu globál ida ne'ebé ezije nasaun hotu-hotu atu responde ho esforsu hamutuk tuir prinsípiu ekuidade, responsabilidade komún, maibé diferensiadu no kapasidade respetivu, hodi promove implementasaun kompletu no efetivu husi kuadru Nasoins Unidas nian, Konvensaun kona-ba Mudansa Klimátika ho ninia Akordu Paris. Durante vizita, parte rua asina planu kooperasaun entre Governu Repúblika Populár Xina no Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste kona-ba promosaun konjunta inisiativa Belt and Road no dokumentu kooperasaun iha área sira hanesan agrikultura, transporte aéreu sivíl, ekonomia dijitál, dezenvolvimentu verde, infraestrutura, implementasaun ZEESM, rádiu no televizaun, média no kultura públiku. Emerenciana Pinto, STL News.